Tou vavia mada yani na coconut roll. Ni bula. Na wase tolu a cakacaka ni ka qo, matai tou na ladeva yani na kena dou. Gadrevi ga kina falawa, suka, waiwai, sucu, rewa bata kei na isi. Sa uli toka qori e dua bilo sucu, kota bilo suka, kota bilo waiwai. Kua ni katakata sara me buebue, katakata toka ga vakarauta. Baleta na gauna o kolotaka yani kina e rua teaspoon isi, me vei kemuni na dau uli buru, kemuni na kila vinaka isi me gadrevi me katakata me rawa ni bula mai kina o koya. Gauna ga sa lako kina nomu isi ya, ubi koya yani. 2 ga miniti, vavarau sara mai e rua bilo falawa. Kolotaka sara ni vua bilo falawa. Vei kemuni na vakarorogo mai, na ka kece qo na vakarau tiko ga na bilo au vakayagataka tiko. Rua bilo falawa, uli sara vavinaka, solia vua nomu dina, nomu dina taucoko. Solia vua, uli vinaka, ubi, sagai sara e dua vanua me sega ni lako vakacagi, sogo sara tu yani kina. Tou ladeva yani na karua ni tabana, nodatou lewe ni coconut roll. Rua sepuni bata, vawaicala vavinaka. Waicala vinaka, waicala sara ga vinaka, vavarau tu mai nomu niu, e. Qo a koya volitaki tu ga qori na, qo au kadre mai New World qo. E rua bilo niu, ko na desiccated coconut. Sa ulia ga vavinaka me katakata toka vakalailai. Sa qo ceburaka yani cake a condensed milk. Kila kemuni yagona dau taleitaka vakalevu qo condensed milk. Sova yani cake, kua ni katakata sivia sara, kua ni buka dogo, buka vau mada nikua, buka vau. Uli koya yani vavinaka, ni tovolea vaqo koya sa kamica. Dau ka ga ratou i Vanua Levu, amica, rairai vinaka tu yani. Sa ladeva sara yani na katolu, ko na ka me sova i cake, na kena cream beka i cake. Rawarawa tu ga cakava, tou na qai ladeva yani i muri. Sa oti qo e dua na aua na dabe toka e loma qo, dre tiko mai tuba. Dre tiko mai tuba, sa na cakacaka vinaka a isi qo. Tou lavi koya yani. Tarava sara yani a baking soda vatubu, vata kei na dua vakalailai toka ga yani a masima. Vakalailai ga yani a masima, veimama bilo falawa. Veimama bilo falawa, sa qai taucoko ya. Na ga ni o waki koya vinaka yani, ke sega ni vinaka sepuni, vada ga ligamu. Leqa ni vei ke, au sa qai matai noqu cakava qo. Vanataki mada ga liga. Betena e dua nomu papa, sa ceburaki toka kina falawa. Uli sara vavinaka. Qori nomu dua mada ga gone lailai, rui daka vaka qo. Saga sara me cakava me rectangle. Io, sega ni kila cava rectangle. Vaqara me dua gone me vulici iko a cava rectangle. Tiko ga sa qai bata waicala. Sova vakalailai i cake. Ligamu ga qori, boroya sara yani vavinaka. Pa, e karasi totoka. Gania, kauta mai nomu lewena, sova yani loma. Dou saga mo vakatautauvatataka i veivanua kece, solia toka kina nomu jini, nomu maqosa. Totoka, me rai me vaqo da marama raici iko ni cakava tiko ka qo. Madua tale. Qori, o qilica mai vavinaka, sogota mai vavinaka. Sogosogota mai vavinaka, raica me maqosa nomu cakacaka, sa qai musumusu. Vakatau ga vei iko kena levu, e 2 inji. 2 inji a kena musumusu qo, maleka vei au ya baleta ni vaka e malumu toka ga a loma me da quruta yani. Vakarau sara nomu disi ni vavavi. O uli vei na bata. Tuva sara nomu musumusu ni coconut roll. Vakarau sara ni ya. Se bera ni o kolotaka i loma ni ovani, biu toka mada yani, sogo tale tu yani kea. O rai mada vuni marama cakacaka tiko. O job tiko o koya, set tiko. 20 miniti nomu biu toka loma ya, kauta mai tuba, sa kolotaki koya sara ga i loma ni ovani. Nona dabe toka loma ya, caka sara nomu ka ni cream i cake. Qori a suka pauta, wale masima, wale drop vanilla, qai dua bilo sucu, qo sucu batabata, uli koya vinaka, qo me na sova e delana. Pa raici, o, oti e 25 ga miniti. A raici tu qori o koya, se katakata tu ga ya, sa sova ga yani cake nomu cream. Ba, ka rice. Rai. Totoka. Sa koya sara tu ga. Sa koya sara tu ga. Kauta yani e dua. Kauta sara yani vei bunigone. Lori mada cava ko bunigone. Qo rawarawa tu ga daru ni cakava kece, daru ni vakidacalataki eso marama gone ni soqo vaqo. Kati. Vinaka vakalevu, kalougata.